Аңладыҡ. Шәрипҡолда картуфты күмәләр. Ә Ҡабаҡта бәрәңгене яралар. Бер район халҡы тип әйтмәҫһең. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Иҫең киткән икән Иҫке Сәкмәнгә. Ер йөҙөндә нисә баҡсасы, шунса ысул. Ысул ғына түгел, лөғәт. Ҡабаҡта иҙән аҫтында, Шәрипҡолда ер өҫтөндә. Уныһын да йомаҡ тағы. Йомаҡ түгел, картуфты шунда һаҡлайҙар. Ер өҫтөндә, ҡар аҫтындамы? Эйе, ҡар аҫтында. Ләкин ер өҫтөндә үк түгел инде. Соҡор ҡаҙалар. Соҡор ҡаҙағансы бар ғына ҡаҙаһалар булмаймы ни? Булмай ти шул, һыу тула ти. Эй, һаҡларлыҡ урын булмағас, мин үҫтереп тә тормаҫ инем картуфты. Шәп баҡсасылар улай итмәй шул. Шәп тиме? Вот эй. Ҡырмыҫҡалы тинеңме әле? Эйе. Әйҙә күрһәт. Нимәне? Һуң нимәне булһын? Баҡсасыларыңды. Шулай тип әйт. Әйҙә киттек. Әйҙә. Әйҙә. Тыяҡҡамы? Быяҡҡамы? Ҡырмыҫ, ҡырмыҫҡалы, ҡырмыҫҡалы тыяҡта. Әйҙә. А, баҡсала ҡойо ла бар икән. Эйе, был ҡойоно мин үҙем эшләнем. Собственное производство. Эйе. Бында мин не скважина ултыра, был декоративный ҡойо, теге матурлыҡ өсөн. Тәрәнлеге күпме? 6 метр. 6 метр. Эйе. Был имитация була инде. А, ошолар үҙ эшкәртергә станоктарың бармы, ағас станоктары? Бар, эйе. Былар ҙа үҙең эшкәртеп эшләгән әллә? Юҡ, быны һатып алдыҡ магазиннан. А, магазиннан һатып алдың. Эйе. Бына һеҙ ошо ҡойоно эшләп ҡуйһағыҙ еренә еткереп. Тағы ла нимә эшләнегеҙ бында? Эт ояһы эшләнем. Был бит эт ояһы түгел, эт һарайы. Ояһы инде. Һарай. Качель эшләнем. Бәүсәк. Бәүсәк, әй. Әй, әй. Ә, тимер томыр тағын да. Ну, болар профильләр инде, профильләр алтын да бар иттем. Ә, үҙең итеп эшләдең. Әй. Болар не проволокаларны һигеҙҙә үҙем бөктем мин. Сәскәләрнекен һатып алдым. Малайҙар һораны. Үҙебеҙгә ултырып әҙерәк хәл йыйырға. Малайҙар йоҡлатҡас үҙҙәре генә кәүҙәктә бик ултыралар икән. Мин ауылда, ә мин уйлайым ауылда кешеләр көн-төн эшләп ултыралар икән дип. Ә өйҙө бит үҙең эшләнең менән аларны. Ну, был пристройҙы үҙем эшләнем инде. Теге әтәйемдән ҡалған өй бит инде. Әй, әй. Пристройҙы үҙем эшләнем. Ҡулҡайҙар алтын икән, минеке һымаҡ. Туҡта, менә был һыу нисек китә һуң? Уны мин аңламаным. Ул ул аҫтан үҙе бер автоматик рәүештә китә. Анда насос качать итә теге, глубина насос тора. Ә. Бында ә теге һыу йыйыла торған нәмә анау инде. Был емкостьҡа һыу ағыҙам, шлангын ҡуям, анда һыу ағыҙам шул емкостьҡа. Аҙаҡ тигәндә кран бар, шул кран алып лейкама һыу һибәләр. Оҙаҡ бирмәгеҙ, билбөгө бирмәгеҙ инде. Ну, бары лейкама һибәһең, бөгөлөргә инде әҙерәк. Оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, әгәр ҡулың алтын икән, теләгең бар икән, өй яның ялт итеп тора. Фаил Хәмидовтың өй ҡураһы иң уңайлы баҡса номинацияһына дәғүә итә тип уйлайбыҙ. Кемдер ярҙам итә тә тормаған, оҫта яллап та тормаған, бөтәһе лә үҙ ҡулы менән. Ана, балалар өсөн уйнарға урындары, бәүелсәк һәм башҡа, һәм башҡа. Шулай итеп, теләк кенә булһын. Молодец, Фаил Хәмитов. Рәхмәт. Советский Союз. Ана бит. Бында тағы ла бер баҡса бар. Э, Был икенсе баҡса инде. Икенсе баҡса була Ә өсөнсөһө лә бармы әле? Өсөнсөһө лә бар, анһы ҙурыраҡ инде. Өсөнсөһө лә бар. Ә һәр баҡсаның үҙенең э, ҡоҙоғо бармы? Э, был тоже скважина, был декоративный ҡойо тоже. Ә, декоратив булғас, был нимә йәшергән? Нимә йәшерелгән унда? Скважина йәшерелгән бында аҫта. Һыу аҫтан унан килеп китеп бара инде. Менә өйгә керә. Аңлашылды. Түтәлдәр һеҙ шулай итеп ҡалҡытып эшләгән. Ә ҡайһы берәүҙәр киренсә уны батырыбыраҡ эшләйҙәр. Һеҙ бына ошолай итеп күтәреп эшләгән. Уның сере ниҙә? Ну, мин электән бирле шулай итеп эшләйем инде, көрәк менән теге еп һуҙып. Сере ниҙә инде менә теге бигерәк булһа ул йылы тота, йыл дымлы булһа тоже бик әйбәт бит инде. Бына быйылғы туҡтауһыҙ ямғыр яуған йылды ҡалҡыу түтәлдәр бик дөрөҫ тип уйлайым. Э, мин дә шулай итеп уйлайым. Сөнки улар ҡояшҡа яҡыныраҡ. Э, бигерәк булғас. 20 сантиметр булһа ла. Ә ҡоро йылдары э, киренсә ул э, кибә башлай. Э, бейек түтәл кибә башлай. Тимәк, һәр ваҡыттың, һәр миҙгелдең үҙ түтәле Э, шулай була инде. тип уйлап ҡуяҡ хатта. Ана аҡыл әйттем, әй. Аҡыллы. Әйткәндә һеҙҙең бында нисә сотый? 36 микән ул? 36. Был тиклем ҙур ерҙе эшкәртер өсөн Көрәк менән генә бил бөгөп йөрөп булмайҙыр бит инде. Юҡ, көрәк менән ауырға төшә инде. Ике баҡса булғас. Улас, һин рәхәтләнеп кенә моңман дырылдап тик йөрөйһөңме? Ә күрәтә, нимә һуң ул? Ну, культиватор. Ниндәй мөгжизәле техника? Культиватор инде был. Ә теге ҙур картоф баҡсаһына ошо менән йөрөп ятаңмы? Юҡ, аңа түгел, аны дивар төшөрәйем. Аңлашылды. Бына бит заманса, заманса эшләнә бөтә. Бына еләктәрҙе ҡарап торам да бит. Бына былар 3 йыллыҡмы? Ә, где-то йыл бара, бара. Ә бына улар бер йыллыҡ буғай. Быны мыйыҡтарынан күсереп ултырттым инде яҙ көнө быларҙы. Ситтән алма, үҙеңдең үҫенте. Үҙемдеке Собственный производство. собственное производство. Күсеп ултыртҡанда, уның бәләкәй генә сере лә бар. Полярныйсын юғалтырға ярамай. Ҡояшҡа ҡайһылай ҡарап ултырған, шулай күсереп ултыртырға кәрәк. Аны белмәй инем. Улар бер йыл ултырған бит инде. Ҡояшты улар уже күҙәтеп үҫкәндәр. Шуға бына шуны иғтибар итһәң, тағы ла һәйбәтерәк була. Ғөмүмән, берәмә барыбер ҡулланығыҙ инде бына бөжәктәргә ҡаршы. Көл генә һибәм. Көл? Әй. Ә нисек итеп һибәгеҙ уны, ҡалай итеп? Менә өҫтөнә ҡул менән шулай һибеп сығам. Һәр бер Һәр беренә ҡусҡай. Үҙегеҙ өйрәттегеҙ ҙә бай баҡсала. Ә уның сере былай итеп миңә бер бабай әйткәйне. Бына ошондағы зарарлы бөжәктәрҙең ошо көл һипһәң, күҙҙән көл өгөлә, улар күрә алмай итеп арашып, әллә ҡайҙа сығып китәләр. Шулайҙыр инде. Анау ниндәй бер кәртә ул. Теге Шиферҙән яһалған ниндәйҙер бер нығытмалар. Мин моны былтыр ҡурай әле көҙ көнө ултыртҡайным. Шул тамыр йәйеп китмәһен тип шиферҙы итеп алдым. Ә ниндәй тәрәнлектә ул шиферҙы ултыртырға кәрәк? Где-то 50 сантиметр инде ер аҫтына төшөрҙөм. 50, 40 та түгел, 60 та Ну, 50. примерно 50 инде. Ә ҡайҙан беләм уны? Ну, былай үҙем ишетә лә белә инем, интернеттан ҡараным. Анау бантик теге Ленин бабайҙың түшендәге кеүек ал бантик. Әллә һин мәжүсиме әллә теге? Нимә тиҙәр әле? Не ул күҙ теймәһен өсөн. Ә, күҙ теймәһен өсөн. Ул аппаҡ сәскә атып ултыра бит инде. Матур ул кеше күҙ тейергә может. Алмағасың да шундай бер бик ҡара сыбар булып тора. Ул аның нимәһе ҡара, нимә ул? Дауыл булғанда бер ботағын һындырып төшөрҙө. Әйе. Шуңа буяп ҡуйҙым теге, уты сығып тормаһын. Аҫтында ғына бик ялтырап торған нимә, бал һымаҡ. Литол майы. Ниндәй бай? Литол. Литол. Ә, ул нимә өсөн һуң? Литол Ә, ул теге ашлама. Бөжәктәр менмәҫкә теге йәбешеп ҡалар инде. Ә, был теге сальдоның бер төрө. Әй, әй. Минең правда йәбешеп ҡаталар Әй. улар инде. Яуыздар. Ана ҙур спутник антеннаһы ул берәй әтнәкеһе бармы әллә баҡсаға? Тора инде исем өсөн теге былай эшләмәй. Юҡ, мин аңланым. Баҡсасы бер нәмә лә бушлай эшләмәй ул. Был спутник антеннаһы БСТ-ны ғына ҡарау өсөн генә түгел, тағы ла бер мөғжизәһе бар. Йыһандан килгән ыңғай энергетиканы ошо баҡсалағы бөтә емеш-еләктәргә йүнәлтер өсөн. Вәт! Бына бында Хәмитовтар ғаиләһенең баҡсаһының тағы ла бер детале. Бына әйтәйек, бөжәк яуыз килә ята. Уға унда менеп емештәрҙе ашарға йәки сәскәне ҡырҡырға кәрәк бит инде. Ошолай килә, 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 килә лә, барып мына мороно менән төртөлә. Шунан һуң кире төшә, ошолай килә. Килә, килә лә, бынан ҡолай ҙа төшә. Тағы ла бер ошолай итеп менеп, менеп ҡарай ҙа барып, барып, тағы ла төртөлә. Ошолай итеп кире килә ул артабан. Шунан килеп ҡолай ҙа төшә. Бер ике тапҡыр ошолай итеп менеп ҡарай ҙа, тағы ла берҙе менеп ҡарайым да, килеп сыҡмаға ҡайтам да китәм ти. Йә булмаһа, күрше баҡсаға инәм дә китәм ти. Бына был ябай ғына эшләнгән әйбер. Автомобилдең камераһының бер өлөшө ул. Бында иғтибар итергә кәрәк, бәләкәй бөжәктәр барып үтәсәктәр. Был эрерәк бөжәктәр өсөн ҡуйылған, ҡатмарлы түгел, ябай ғына барьер. Миләүшә, шул тиклем ҙур картоф ерегеҙ бында нисә сутый ул? Егермегә яҡын барҙыр ул. О, ошо шул сама ерҙә картоф сәсәһегеҙ үҙегеҙгә бер ғаиләгә генәме? Эйе. А нимә эшләтәһегеҙ? Ашап бөтөрәһегеҙме? Юҡ, ашап бөтөрмәйбеҙ. Нимә эшләтәһегеҙ? Беҙҙең маллар күп. Малға ашатаһығыҙ инде. Малға. Ә ҡайҙа һаҡлайһығыҙ ул сама картофты? Баҙ бар ул, баҙға һыу төшә. Өйөгөҙҙәге баҙға һыу төшә. Эйе. Ә, Яҙ көнө. Беҙ менә ошонда баҡсала һаҡлайбыҙ. Берәме, ошонда ҡыш сығамы? Эйе. Нисек итеп һаҡлайһығыҙ? Соҡор ҡаҙабыҙ. Ошо картоф ерендә һеҙ соҡор ҡаҙаһығыҙ. Соҡор ҡаҙабыҙ, эйе. Нисәгә нисә метр, нисә тәрәнлек, киңлек тигән һымаҡ? Бер яғы ике, бер яғы бер ярым. Тәрәнлеге бер метр Тәрәнлеге бер самаһы. метр самаһы, эйе. Нәмәлер түшәйһегеҙме? Түшәйбеҙ, әйе. Нәмәкәй? Арыш һаламы һалабыҙ. 10-15 сантиметр. Шунан һуң өҫтөнә бәрәңге. Өҫтөнә бәрәңге һалабыҙ. Шунан Шунан тағын арыш һаламы менән ҡаплайбыҙ. Тағы ла шул сама ҡалынлыҡта инде бит. Әйе. Ер менән күмеп ҡуябыҙ. Ер өҫтөнә ҡыуыш ҡорабыҙ. Шиферҙан шунан мөрйә сығарып ҡуябыҙ. Бәрәңге тын алып ятһын өсөн ҡыш буйы. Миләүшә, мына картофығыҙҙа бер ҙә колорадо ҡуңыҙы күренмәй, аларға ҡаршы нисек көрәшәһегеҙ? Әллә бөтөнләй юҡмы? Менә улларым йыя. Ой, молодецлар, афариннар. Алай ғына бөтмәйҙер ул, улар бит бигерәк зәһәр яман. Юҡ, бөтмәй, ағыу һиптерәбеҙ беҙ. Ниндәй ағыу һиптерәһегеҙ? Карады. Был сама майҙандағы картофты утап бөтөргә лә, күмеп бөтөргә лә, колорадо ҡуңыҙы менән көрәшергә лә, ай-һай, бик күп ваҡыт кәрәктер ул. Моның өсөн һәләк уңған булырға кәрәк һеҙҙең һымаҡ, әй бит. Уңышты үҫтереп алыу ғына түгел, аны һаҡлай белергә лә кәрәк. Ҡырмыҫҡалы районының Шәрипҡол ауылынан уңған хужалар Миләүшә һәм Фаил Хәмитовтар ошондай тәбиғи ысул менән боронғоса, элек башҡорттар шулай һаҡлаған ул. Шулай итеп һаҡларға өйрәнгәндәр. Әгәр ҙә һеҙҙең дә мөгәрәбегеҙҙә йәки баҙығыҙға шулай һыу инһә, һыу яҡын ергә урынлашҡан булһа, һеҙ ҙә ошо ысулды файҙалана алаһығыҙ. Тикә-тикә-тикә баҫҡыслар. О! Ҡабаҡ ауылына хәтле килгәс, килгәс, асыҡ торған ишектән хужаларҙың бай мөгәрәбендә ҡарап китмәй булмай инде. Людмила ханым, инде хәҙер июль башланды. Ә һеҙҙең бында мөгәрәптә һаман да тоҙлаған әйберҙәрегеҙ ҙә, компотталар, ҡайнатмаларығыҙ ҙа, әллә ниндәй ҡабымлыҡларығыҙ ҙа бөтәһе лә тулып ултыралар. Күпме әҙерләйһегеҙ һеҙ шулай? 500 банка әҙерләйбеҙҙер. Ҡыш бына әле Кем аны шутлаған инде? Эйе, эйе, ниндәй, нисә төрлө ассортимент бында? 40 тирәсе, наверное. Ошо сама банкаларҙың бөтәһен дә ашап бөтәһегеҙме? Беҙҙең семьябыҙ ҙур бит, 4 балам бар. Туған тумаса, Эйе. дуҫтар, ҡунаҡтар. Күстәнәшкә дә йөрөтәбеҙ. Бында шундай төрлө-төрлө. Магазинға кереп тормайбыҙ. Клубҡа ғына төшәбеҙ ҙә. Барыбыҙ Алабыҙ. үҙегеҙҙеке инде. Барыбыҙ үҙебеҙҙеке инде. Баҡсағыҙҙыҡы. Быйыл йыл бик ҡатмарлы килә бит әле. Гел ямғыр ҙа, гел ямғыр. Һеҙҙең баҡсала әле нәмәләр үҫә икән? Әйҙәгеҙ әле ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ шул ҡарайыҡ. Таныштырығыҙ әле, күрһәтегеҙ әле беҙгә баҡсағыҙҙы. Әйҙәгеҙ. Людмила ханым, был картофтарҙың әллә ҡолағынан тартып үҫтерәһегеҙме? Башҡаларҙың әле яңы сығып ҡына килә шытып, ә һеҙҙеке ҡалай ҙур булып үҫкән? Тирес сибәбеҙ инде, суған ҡабығын. Бәрәңгене сәскәндә төбөнә һалаһығыҙмы? Төбөнә салабыҙ, әйе. Бәрәңге ширләмәй, как удобрение була инде. Бында әле бер ҙә ҡорт күренмәй, ҡорт әллә бөтөнләй һеҙҙең баҡсаны ситләп үтәме, урап үтәме әллә? Бармы ҡорттар һеҙҙә? Бар ҡортлар ни. Алар менән нисек көрәшәһегеҙ? Җыябыҙ шунда, әҙерәк менә бархатцы кебек нәрсә ултыртабыҙ. Әҙерәк полынь да салып сығабыҙ. Әрем һалаһығыҙмы? Әрем салабыҙ, әйе. Араһынамы, төбөнәме? Просто арасына салабыҙ. Әремне еще заваривать итеп әҙерәк сибәбеҙ сун. Өҫтөнә. Әйе. Людмила, мына ҡарап торам да һалдаттар һымаҡ теҙелгән һеҙҙең картофтарығыҙ. Рәт аралары шул тиклем матур булып ҡалдырылған. Быны нисек шулай эшләнегеҙ ул? Сабан белән ярабыҙ. Сүп тә үҫмәй, араһынан рәхәтләнеп йөрөргә урын ҡала инде, әй бит. Әйе. Кәбеҫтәләрегеҙ һеҙҙең шулай ҙур ғына, араларында бәрхет сәскәләре ултыртылған. Нимә өсөн шулай итеп ултырттығыҙ? Әллә бәрхет сәскәһен дә ашайһығыҙмы? Шейін ішелер. Былай да лечебный бархатсы. Кәбестәгә менә ҡорт төшмәс өсөн ултырталар. Аның ете Ул бит инде әй исенән Яратмай. ҡурҡа, ул яратмай кәбестә. Үзеңә шәй итеп эчәргә ярай, бөтен файҙалы матдәләр шунда бит инде бархатсыда. Сәскәһенән. Әйе, Антимикробный әйе. да, противовоспалительный инде ул. Әйе, Бархатсы бик файҙалы. Кәбестәгә генә түгел, ҡорған менә бәрәңгеләргә дә файҙалы. Бәрәңгеләрнең араһында Бәрәңгенең, ни әйтсәм, ҡорт килмәй шуларға. Мин Жыйын бөжәкләр ниләр килмәй. Теплицаға да Сейчас ултыртабыҙ пойдем. бархатсыны. Әйтәм, монда бер корт та күренмәй, бөтәһе лә йүгерешеп ҡасып Менә киткәннәр. иснәп карасагыз, аның исе шундый исле. Бөтен кортларны качыра. Картуф араһына пәйғәмбәр сәскәһе тиҙәр инде. Календуланы сәскә утыртып ҡалдырғандарын белә инем. Ә мына бәрхет сәскәһен утыртҡандарын беренсегә ишетеп торам. Менә утыртып карагыз әле. Бына төрлө баҡсасыларға йөрөй-йөрөй әллә нәмәләр ишетеп бөтәбеҙ, әллә ниндәй серҙәр белеп бөтәбеҙ. Әйҙәгеҙ, хәҙер теплицағыҙҙы ла ҡарап китәйек әле алай булғас. Азамат, мына баҡсағыҙҙа бик күп нәмә үҫә. Ләкин мына мин үҙем бүтән баҡсаларҙа күргәнем юҡ. Был сәскә тигән сәскә түгел, һуған тигән һуған түгел, һарымһаҡ тигән һарымһаҡ түгел. Был нимә ул? Ҡыр һарымһағы был. А, Әбйәлил районынан килгән. Әбйәлил районынан килгән. Ҡырҙа үҫкән һарымһаҡ. Был өс йыл ултыра уже. Өс йыл. Тәмләп ҡарарға мөмкинме? Мөмкин. Бисмилла. Үҙебеҙҙекенән әллә ныҡ айырылмай, ләкин йыуа тәме сыға. Ысынлап та был матур әйбер, тәме лә бар. Нимәгә кәрәк ул баҡса? Полезно инде был әйбер. Аны әбей белә минең үҙемдең. Лилия Мөбәрәковна. Эй, бу бит бик файдалы нәрсә. Без бит бала чакта әнкәйләр безгә бөгеш пешерә ди шуңарда. Нәрсә генә пешермәйсең. Ул бит шул хәтле тәмле. Менә ашап караганыгыз юк, наверное. Ул бөгеш дигәнегез нимә була? Бөгеш дибез инде без. Ничек әйтеләдер, пирог кебек ни инде. Аңа шушы сарымсакны саласың. Шуннан соң тары ярмасы саласың. Тары Эх, ярмаһы. тәмле була ул. Тары ярмаһы. Әйе. Һарымһаҡ. Кушып торып сарымсак белән. Ҡушып тороп. Әйе. Шул хәтле тәмле була. Ҡырҙа бит берәү ҙә бит теге төбө йомшарҙы ҡарап тормай. Ул ҡарауға ныҡ талымһыҙҙыр инде ул. Ултырттың да оноттоң. Утырттың да үсә. Үҫә лә Утырттың да үҫә. үсә аңа бер нинди ни юк аның. Беҙҙең кеүек Проблемасы юҡ. Беҙҙең кеүек теге әллә ныҡ итеп тырышып эшләргә яратмағандар өсөн. Юк, ай утыртып Бик куясың уңай. да, үзе үсә, үзе чыга, шунда менә үскән семеналары төшә дә тагы үсә. Нәҡ беҙҙең өсөн икән. Кияүем Аллага шөкер, уңган, бөтен бакчасын да карай, бәрәңгесен дә үстерә, кроликлары да бар, тавыклары да бар, бөтен нәрсәсе дә бар менә. Рамкаға ҡуйып теге алтынға ғына. Бәлешләр Ай. пешерәбез кроликтан. Ай. Ә, йорт ҡуяндары бармы? Бар, бар. Күрһәт әле. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Был һеҙҙең бәләкәй генә теплица инде, әй бит. Әйе, бәләкәй генә. О, мында ла бәрхәт гөлдәре үҫеп ултыра бит, бәрхәт сәскәләре. Тимәк, һеҙҙең ҡорттар ҙа бер нәмә лә юҡ. Людмила ханым, бына мында бәрхәт гөлдәренең эргәһендә ултыртылған тағы ла кәрәҙле бал. Ул нәмәкәйгә шулай ултыртылған? Бал ҡортлары керер өсөн менә быларға опыление кирәк бит инде ҡыяларға. Һеркәләндерергә кәрәк, әй бит. Әйе, шуның өсөн. Шуның файҙаһы бар. Мында бал ҡорттары киләләр ҙә, һеҙҙең ҡыярҙарығыҙҙы һеркәләндерәләр, әй бит. Ана, ана унда ниндәйҙер бер аҡ нәмә һибелгән һымаҡ күренә. Берәй ағыумы, дарыумы тигән һымаҡ нәмәкәй ул? Ул сахарный пудра сиптем, ҡырмыҫҡа Эйәләшкәйнеме? Эйәләшкәне. Шунан улар хәҙер юҡмы? Алар хәҙер юҡлар, әйе. Ана шул Шул сахарный пудраны ашадылар ҙа юҡ булдылар. Әйе. Шунан тағы ла ниндәй ысулдарығыҙ бар? Манка салалар инде, тоҙ сибәләр, сухие дрожжи сибәләр. Сода һалғандарын да әйткәндәре бар. Тоҙ һипкәндәрен дә әйткәндәре бар. Ә инде махсус препараттарҙан муравьин, муравьет тигән нәмәләрҙе беҙҙең баҡсасылар әүҙем ҡулланалар. Тик бына мин манка тигәненә аптырабыраҡ торам бит әле. Улар манныйҙы ашағандан һуң ничек һимереп китмәйҙәр микән? Менә симереп китәләр ҙә, шунан шартлайлар. Шартлап үләләр. Шартлап үләләр. Шул кәрәк уларға. Ҡайҙа маҡтаған ҡуяндарың? Менә. Әһә. Менә ҡара инә. Был инә ҡуянмы? Әйе. Ә, балалар Ике балаһы тышта тора. Был ҡара ҡуян ниндәй тоҡомдан, Азамат? Был кабаковский порода инде, местный. Яҡ, был ит ҡуянымы, мамыҡ ҡуянымы? Икеһе ҙә. Ә, итле лә, мамығы ла була инде. Әй, весь бар. Универсаль ҡуян, универсаль. Был йәнлектәр менән күптән шөғөлләнәңме? Бер ун йыллап, наверное. Итен ашайбыҙ инде. Ә, күпме үсем бирә? Бер унлап була инде, ун ике бала. Һәр бер Әй. инәнәнме? Әй. Ана нимәне ашатаң инде ошо? Үлән, зерно инде, Баҡсала. боҙай иногда алабыҙ. Ә, ул нисек бирә бойҙайҙы? Шул сөйгөнсәме? Сей килеш, әй. Һәм баҡсалағы теге ҡый үләндәр яғып ҡала инде. Әй. Уны бик безотходный производство рус әйткәндә. Нимә ярата ул, мәҫәлән? Кишер, Кәбеҫтә. Кишерҙе беҙ ҙә яратабыҙ. Кеше нәмәкәй ашай, шуны ашай. Аһа. Ипмә лә ашай, ҡара пей генә ашамай. Ҡара икмәк ашамаймы? Юҡ. Ә ни өсөн? Ашай, ну, сирләй. Изжога була тием. Бына ул бына өлгөрөп бөткәндә ҡуян нисә килограммға етә? 4 килоға етә. 4 кило. Шунан артыҡ үҫмәй инде ул. Үҫтергән юҡ. Үҫтергән юҡ. Ә ана улар инде ҡуяндар улар. Былар яңы туғаннар. Аһа. Бер айлыҡлар. Бына бит. Был былар нисә айҙа өлгөрә? 4-5 айҙа. Әйтәйек, был йылның тәмле итенән бәлешме, бүтәнеме, шашлыҡмы яһағыҙ ҙа, ә ҡалғанының тиреһенән нимә эшләйһегеҙ, мәҫәлән? Тиреһен эшкәрткән юҡ, тапшырабыҙ. Итен үҙегеҙ ашайһығыҙ, тиреһен Әй. тапшырағыҙ, тояғын ташлайһығыҙ. Ай, Яҡлай. әйҙәгеҙ, балаларға ҡарай. Баяғы ҡуяндарҙың балалары бында йәшәйме? Ай, бына ағы. Бәй, теге ҡара ине бит. Был уның балаһымы? Ай, Аппаҡ ҡара ҡуяндан аҡ ҡуян тыуғанмы? ай. Шунан һин ҡатының да шунан һуң. Ай. Тәбиғәт. Улар ауырыймы? Нимәләре менән ауырыйҙар әйе? Температура күҙәм. Хәлләре үк яталар. Аҡ табаҡ килеп инде. Аҡ табаҡ килеп яталар, алар теге ҡаты бына сәй эскәндән һуң инде. Ә нисек йүнәлтәһегеҙ уларҙы? Ҡатын минең медсестра, лечить итеп ебәрә аларны. Әрем ашатып шунда укол ҡаҙап терелеп китәләр. Күп бирәгеҙме уны? Юҡ, саҡ ҡына инде. Шуны ашатһаң кеше булып китәләр инде. Ай, Вот тәбиғәт. терелеп тә китә махом. Тәбиғәт. Ә тегендә ниндәй ҡуян? Тегендә икенсе балаһы. Әйҙә ҡарайыҡ анда. Ҡара ҡуяндан аҡ ҡуян тыуа. Был мине бик хафаға һалды. Тәрән уйланыуға һалды. Был ауырып китмәне, нимәһе һуҙылып ята улай итеп. Әллә ҡаты итеп отдыхать итәме? Отдыхающий инде. Теге беҙгә теге Урын ял иткән алыштырғанға шулай ҡылана ул. Нисек? Урын алыштырғанға. Ә, урын күсереп һалһаң, улар үҙҙәренсә шулай итеп ҡыйынһыналар инде. Ай. Был әле шул адаптация осоро кисерә инде. Ну, ну, ну. Яңы квартираға күскән. Бына ғөмүмән бына һеҙ әйттегеҙ, был ҡуяндар файҙалы тип. Бына мин уларға ҡарап ҡыуанам бит инде, улар матур. Ә, уның файҙаһы шул теге нимә бешереп була унан? Бәлеш. Бәлеш. Бәлеш готовый. Бәлеш әҙер. Әҙер. Шаяртмайһығыҙмы? Юҡ. Байыҡ тояҡта йөрөгәндә ниндәйҙер бер тәмле еҫ сыға ине шул. Шул ҡуян бәлеше булдымы? Ай. Әйҙә яба һал. Бәлеш ҡасып ҡуймаһын. Ай. Бәлеш, бәлеш шуна, бәлеш шуна. Бәлеш, бәлеш шуна, бәлеш шуна. Эх, ҡуяндары шәп. Ә бәлеше һуң телемде йоттом. Иң тәмле баҡса конкурсы иғлан итмәй булмаҫ ахыры. Ә миңә самауыр сәйе оҡшаны. Баллап, сәксәкләп, ә бәүерсәктәре һуң ниндәй генә төрҙәре юҡ. Вәт уңайлы баҡса исмаһам. Баҡса баҡсасы өсөн уңайлы булырға тейеш. Ә ҡоротҡостар өсөн түгел. Ҡабаҡ халҡы сәскә менән ҡурҡытам әле теге паразиттарҙы. Эйе, ябай бәрхәт сәскәһе менән, тағы ла ҡыр һарымһағы менән. Уны икенсе төрлө оҫҡон тиҙәр. Аның еҫе ҡоротҡостар өсөн бик яман ти. Шәйеп ҡылдар алмағастарын литол майы менән һаҡлай тинеңме әле? Литолын күрмәнем, ә бына спутник антеннаһын күрҙем. Бына ул космостан төшкән бөжәктәрҙе ҡурҡыта ти. Ну фантазия үҙеңдә. Миндә түгел, шәп баҡсасыларҙа. Һеҙҙә лә бармы ундай фантазиялар? Улайһа, беҙ һеҙгә. Баҡсабыҙ бай, Үҙебеҙ һау булайыҡ. Ләкин тик анау аҫтынан шылатма.